76 ngā take mate karauna hou kua hua ake i te 24 hāora nei. Nō reira, ko te tāpeketanga i tēnei wā ko te 589. 27 o tērā 589 he Māori. 63 tāngata i te raru i te mate nei engari kua ora ināianei. Engari kia hoki tātou ki tērā tatauranga rā, arā, 4% o te 589 tāngata e pākia ana e te mate karauna i tēnei wā nei puta noa i te motu, he Māori. 27 ngā Māori e pākia ana. I toro atu a Te Karere ki ngā hapori Māori i te rā nei kia mōhio ai tātou e pēhea ana tēnā me tēnā o tātou. Nō reira, kia whakawhiti atu tātou ki a Irena Smith i tēnei wā. Irena, kei te pēhea ngā hapori Māori? I tēnei te rā tuarima o te rāhuitanga o te motu, te āhua nei ko te nuinga kei te whakarongo ki ngā tohutohu kei te noho ki te kāinga. I kōrero au ki tētahi hapū kei te aukati tō rātou ake rohe i te hunga rāwaho, arā kei te takiwā o Wharekāhika, e tū ana ki te taha o te huarahi ki te kōrero ki ngā kaihautū waka katoa. Hei tā rātou ahakoa kua heke te nama o ngā rāwaho, Ko te hunga kāinga kē ētahi kāore tonu i te whai i ngā ture i ngā wā katoa. Well, kei te ako rātou he aha tēnei me te essential. So, ko tō mātou kōrero ki, ki te whānau uh, o konei ināianei, me kōrero ki ō pakeke, me kōrero ki ō hoa, uh, he aha tō pīrangi mai te toa ki Te Araroa, uh, kotahi anake te tangata ka haere. Ko tō mātou tohutohu ki a rātou kia kaua e haere poka noa, kaua e haere mō te tiro noa iho, mō tētahi pātara miraka rānei, engari me haere, um, uh, me āta, me āta whakaaro te take mō tō haerenga. Ētahi o te whānau, um, hoki mai ki te whakangau poaka, ki te ruku kai me tō mātou tohutohu ki a rātou, kaua e haramai, kaua e hoki mai, me noho ki te tāone, ki tō whānau ake, Kaua e hoki mai, ā, mēnā e arohana ana koutou ki a mātou ki te kāinga, me noho koe ki te kāinga, ki, ki te tāone. Nō reira, Irena, ko Wharekahika tērā, ko Te Whānau-a-Apanui hoki te tuatahi ki te kati i ngā huarahi ki tō rātou rohe. Kua puta he hua i tērā mahi a rātou? Āe, te āhua nei kua whānui te pānui mō te katinga huarahi, nā reira kua tokoiti haere te hunga e taraiwa ana ki tērā takiwa. E ai ki a Rawiri Waititi, nā te matenga hoki o te kuia rā i Te Tai Poutini, kua āhua mataku haere ētahi, ēngari kua aro nui ake hoki ētahi ki ngā whakatūpatotanga katoa. Kua taka anō hoki te, te, te ia o tēnei, o tēnei, tēnei taniwha, nā te mate o tētahi, ko te, ko te tūmanako, kia kauaka tētahi e mate ake i tērā, tērā o ngā kuia, engari kei te aroha atu, kei te aroha atu. Koina te take kei te, kei te aukati mātou i ō mātou rori, kia kore whai pānga ki ō mātou pakeke, nō te mea ko rātou ngā mea ka kaingia nei i tēnei ngāngara a te mate urutā rewharewha nei. Nō reira, Irena, me pēnei pea te kōrero, me pēnei pea te kī, kei te whakarongo te nuinga o ngai tātou o te Māori ki ngā tohutohu e puta mai ana i te kāwanatanga, engari tērā tonu ētahi kāre tonu i te whakarongo ki ngā ture, nē rā? Āe, e ai ki te Kaikomihana mō ngā Pirihimana, ahakoa ko te nuinga kei te aronui ki ngā ture me te mōhio i te take nui me pērā tātou katoa, tokotoru ngā tāngata i mauheretia mō te whati i ngā ture, ā, he nui tonu ngā tāngata kei te tū pātata rawa. Again, you must stay local. That doesn't mean wandering off 5 or 6 miles. It's stay in your neighbourhood, stay close to home and really keep that social distancing. I, I think if people aren't complying, we're going to have to revisit this. Irena, hei whakakapi ake i tā tāua kōrero, ko ētahi o te hunga i pākia e te mate nei, kua ora mai anō, nē? Āe, 63 ngā tāngata kua ora i te mate, ko te nuinga tonu o ngā tāngata e māuiui ana, he mea hoki mai i tāwāhi, he pānga rānei nō tētahi ki a rātou. 200 noiho ngā māuiuitanga nō waenga i te hapori, engari ki te noho pērā, me kaha tonu tātou katoa ki te ū ki ngā ture noho rāhui. Scotty. Kei whea kē mai te pai o ēnā kōrero i puta mai i a koe i tēnei rā nei e te tuahine Irena e mihi nui atu ana ki a koe. Tēnā rā koe.